J'ai vu mon père. Ce pilier de granit que j'avais idolâtré depuis l'enfance. Tourner les talons sans un regard en arrière. Emportant avec lui non seulement mon cœur brisé, mais aussi les derniers lambeaux de ma dignité familiale. Il a préféré les vagues turquoises d'Hawaï et les rires complices de ma sœur. Cette petite princesse qu'il choyait comme un trophée. À l'instant solennel où j'aurais eu besoin de son bras pour marcher vers l'autel, vers un avenir que je croyais nôtre. Et dans ce vide assourdissant de l'église, entouré de regards apitoyés, j'ai juré sur les cendres de mon innocence perdue, il paiera. Non pas avec des larmes, mais avec le poison lent de la vérité qu'il a enterré sous des décennies de mensonges. Les cloches de Notre-Dame sonnaient midi. Et Paris, cette ville des amours éternels, se parait de son manteau printanier le plus insolent. Les rues du Marais bruissaient d'une joie païenne, couples enlacés sous les cerisiers en fleurs. Serveurs en tablier blanc slalomant entre les terrasses bondées avec des plateaux de croissants tièdes et de café serré. L'air embaumait le jasmin et l'odeur âcre des crottes de chien que personne ne ramassait jamais vraiment. J'aurais dû être au cœur de cette effervescence. Radieuse dans ma robe de dentelle ivory. Le voile cascadant comme une cascade de rêves sur mes épaules. Au lieu de cela, je fixais le vide de l'allée centrale de Saint-Sulpice. Mes mains gantées de satin blanc tremblant autour d'un bouquet de roses stéphane. C'était le jour de mon mariage. À 32 ans. Après des années à gravir les échelons impitoyables d'un cabinet d'avocats parisiens, ces arènes où les requins en costard se dévorent pour un partenariat, j'avais enfin consenti à lâcher prise. Marc, mon fiancé, était l'antithèse parfaite de mon monde, un architecte normand aux mains calleuses, qui construisait des maisons en pierre de Caen plutôt que des empires de paperasse. Il m'avait demandé en mariage sur la plage de Deauville, sous un ciel d'octobre pluvieux, avec un anneau en or martelé qu'il avait lui-même forgé, pour ancrer nos vies, comme les fondations d'une cathédrale. Avait-il murmuré, ses yeux verts plissés par le vent salin. J'avais dit oui. Parce que pour la première fois, je sentais que l'amour n'était pas une transaction, mais un refuge. Et mon père? Ah. Mon père. Henri Duval? Le magnate de l'immobilier qui avait transformé les taudis ouvriers de Belleville en loft branchés pour bobos aisés. À 65 ans. Il était encore ce colosse au costume 3 pièces impeccablement taillé chez Savile Row, avec une cravate Hermès nouée d'un Windsor parfait et une montre Patek Philippe qui murmurait l'héritage familial à chaque tic-tac. Il avait promis de m'accompagner à l'hôtel. Ma fille aînée mérite le bras le plus solide de Paris, avait-il déclaré lors du dîner de répétition, levant son verre de Château Margaux avec un clin d'œil complice. J'avais rougi, touché au plus profond, car Henri n'était pas homme à prodiguer les effusions. Sa tendresse se mesurait en actes, l'appartement haussmannien qu'il m'avait offert pour mes 25 ans. Les introductions discrètes auprès de ses contacts influents qui avaient boosté ma carrière. Il était mon rock. Le seul homme qui m'avait jamais fait sentir invincible. Pourtant, ce matin-là, alors que je m'habillais dans la suite nuptiale de l'hôtel Plaza Athénée aux ses miroirs anciens reflétant ma silhouette affinée par des mois de pilates et de privation, un appel avait fissuré l'illusion. C'était Élise. Ma sœur cadette. 28 ans. Cette poupée aux cheveux de lin et aux yeux de biche qui collectionnait les cœurs comme des Birkin. Papa et moi. On décolle pour Hawaï cet après-midi. Surprise de dernière minute. Il dit que c'est pour fêter ton grand jour. À distance. Tu sais. Le jet lag. Tout ça. Sa voix, chantante et légère comme une bulle de champagne, avait éclaté en moi comme une grenade. Hawaï? Avec elle? Pas avec moi. Sa première née. Qui avait sacrifié des nuits entières à étudier pour entrer à Sciences Po pendant qu'elle papillonnait en école de mode? J'avais raccroché sans un mot.
Le téléphone glissant de mes doigts moites. Les demoiselles d'honneur mes collègues de bureau. Ces Amazones en tailleur Chanel avaient échangé des regards gênés. C'est une blague. Non, avait murmuré Sophie, ajustant son chignon impeccable. Mais je savais. Henri choisissait toujours Élise. Depuis toujours. Flashback à l'enfance. Ces dimanches pluvieux à notre maison de Neuilly-sur-Seine. Maman était morte en couche avec Élise, une hémorragie foudroyante. Un fantôme qui hantait encore les couloirs lambrissés. J'avais 8 ans. Et soudain, j'étais devenue la petite adulte, cuisinant des pâtes trop salées pour papa. Rangeant les jouets d'Élise pendant qu'il la berçait des heures. Chantant des berceuses qu'il n'avait jamais s'usées pour moi. Tu es ma grande Camille. Tu comprends tout, me disait-il, posant une main distraite sur mon épaule avant de reporter son attention sur le bébé rose qui gazouillait. Élise grandissait en déesse intouchable, cours de danse à l'opéra. Robe sur mesure chez Dior Junior. Voyage à Disney en jet privé. Moi, les bourses d'études. Les stages non payés. Les nuits à réviser sous la lampe de bureau pendant qu'elle dormait dans la chambre au volet rose. Papa l'aime plus parce qu'elle lui ressemble pas à maman. Me confier une psy lors d'une séance fugace d'adolescence. Et toi? Tu es le rappel douloureux de la perte. J'avais ri. Amer. Logique. Impitoyable. Française jusqu'à la moelle, on dissèque les traumas familiaux comme un foie gras. Mais ce jour-là, dans la suite, j'avais ravalé la bile. Il viendra, m'étais-je convaincu. Enfilant la robe qui épousait mes courbes comme une seconde peau. Marc m'attendait en bas. Nerveux dans son smoking sur mesure. Entouré de ses frères Normand Hilard. Une bouteille de Calva à la main. Prête à conquérir le monde. Ma reine, avait-il lancé en m'embrassant. Ignorant le tremblement de mes lèvres. Nous avions roulé en limousine jusqu'à Saint-Sulpice. Cette église massive aux colonnes de marbre veiné. Où Delacroix avait peint ses fresques tourmentées. Les invités aux 200 âmes triées sur le volet, juges austères. Promoteurs véreux. Une poignée d'artistes snobs remplissaient les bancs. Murmurant des compliments sur la décoration, lys blanc cascadant des balustrades. Cierge vacillant diffusant une lueur miel. 11h50. Le prêtre. Un jésuite ridé nommé Père Laurent. Ajustait son étole brodée. Où est le père de la mariée, demanda-t-il à voix basse à mon oncle. Ce cousin éloigné que j'avais recruté en urgence. L'oncle haussa les épaules. Mal à l'aise. 12h. Les cloches carillonnèrent. Et le silence s'abattit comme une guillotine. Marc. Au pied de l'autel. Blêmi. Ses jointures blanchissant sur le missel. Je restais figé à l'entrée de la nef. Le voile voilant mes larmes. Sentant les regards, pitié pour certains. Moquerie pour d'autres. Camille Duval. Abandonné par son propre sang. Chuchoterait-il au pot de réception. Et Élise? Une photo arriva sur mon téléphone. Ping retentissant comme un coup de feu, elle et papa. En maillot de bain assorti. Posant devant une cascade hawaïenne. Cocotier ployé sous le soleil impitoyable. Légende, toast à la plus belle des mariées. Hibiscus papa t'aime fort. Quelque chose se brisa en moi. Net et irrévocable. Comme un os fracturé sous la chute. Pas un sanglot au non. Les Duval ne pleurent pas en public. Une rage froide. Calculée. Qui remonta de mes entrailles comme un serpent réveillé. Je marchais seul vers l'autel. Dos droit. Menton haut. Ignorant les murmures qui enflaient comme une marée.
Marc me prit la main. Ses yeux implorant une explication que je n'avais pas. Le prêtre balbutia les vœux. Et nous échangeâmes les anneaux sous un ciel de vitraux irisés. Où les saints semblaient nous juger de leurs yeux peints. Je vous déclare mari et femme. Applaudissements polis. Forcés. Au banquet. Au Ritz. Je souris. Trinquer au champagne d'Homme Pérignon. Danser la valse avec Marc comme si de rien n'était. Mais intérieurement, les rouages tournaient. Henri avait choisi. À son tour, je choisirais. Les premières fissures apparurent le soir même. Lors de la lune de miel avortée où nous avions reporté pour raisons familiales. Prétextant un contretemps professionnel. De retour à notre appartement du 7e arrondissement. Face à la tour Eiffel scintillant comme un diamant taillé. Je fouillais les cartons de souvenirs que papa m'avait envoyés d'Hawaï, collier de coquillages. Une carte postale kitsch de Waikiki. Et, glissée au fond, une lettre manuscrite. Ma chérie. Élise avait besoin de moi. Tu es forte. Tu l'as toujours été. Pardonne ton vieux père. Besoin de lui? Élise. Qui à 28 ans gérait encore ses crises d'angoisse avec des anxiolytiques et des thérapeutes à 300 € l'heure. Je froissai le papier. Le rangeant dans un tiroir comme une arme chargée. Les semaines suivantes furent un tourbillon de routine conjugale, Marc replongeant dans ses plans d'urbanisme. Moi reprenant mes plaidoiries voraces au palais de justice. Mais la nuit, seul dans le lit king size, je disséquais le passé comme un dossier pénal. Papa n'avait pas toujours été ainsi. Avant Élise. Il y avait une promenade le long de la Seine. Lui me portant sur ses épaules pour admirer les bouquinistes. Promettant que j'hériterais de son empire. Puis la mort de maman. Et le vide qu'Élise avait comblé non pas par amour, mais par culpabilité. J'avais surpris des bribes, des appels nocturnes où il murmurait « c'est ta faute ». Cette gamine m'a pris ma femme. Avant de raccrocher. Essuyant ses larmes devant moi comme si de rien n'était. Élise. Innocente? Ou manipulatrice née? Apprenant tôt à jouer de ses charmes pour monopoliser l'affection? Je commençai par des recherches anodines, fouiller les archives familiales dans le grenier de Neuilly. Ces boîtes poussiéreuses remplies de factures jaunies et de photos délavées. Une enveloppe scellée attira mon œil, correspondance entre papa et un avocat de province. Datée de l'année de ma naissance. Cher Henri. Concernant la succession de votre épouse décédée. L'enfant est né. Camille. Est bien la légataire principale. Ma gorge se noie. Maman avait laissé un testament? Favorisant moi. L'aîné. Pour l'héritage pas l'empire immobilier de papa. Mais ses bijoux? Ses comptes secrets. Une petite fortune en actions. Et papa avait contesté? Les documents suivants montraient des annotations furieuses, Élise est la dernière d'elles. Camille est forte. Elle s'en sortira. Il avait détourné l'héritage. Le plaçant dans un trust au nom d'Élise. Sous prétexte de protection. Mon Dieu. 30 ans de mensonges. Pour apaiser sa culpabilité. Pour racheter l'absence. La rage se cristallisa en plan. Pas une vengeance vulgaire. Non, nous sommes parisiens. Nous opérons dans l'ombre des salons feutrés. Avec des sourires acérés comme des lames de guillotine. J'appelai mon oncle. Ce notaire discret de la rue de Rivoli. Camille. Ma nièce. Qu'est-ce qui te tracasse? Sa voix rocailleuse. Imprégnée de tabac froid. Je lui lus les passages. Feignant la surprise. Mon Dieu. Henri. Il n'a jamais digéré. 1 heure plus tard.
Il m'envoya un dossier numérique, preuves irréfutables de la fraude successorale. Couverte par la prescription mais explosive s'y révélait. Élise. L'héritière illégitime. Se verrait dépouillée. Et papa? Ruine morale? Peut-être professionnelle si les médias s'en emparaient. Mais ce n'était que le début. Je voulais plus, le disséquer. Couche par couche. Jusqu'à ce qu'il implore pardon sur les genoux que j'avais autrefois embrassés. Marc remarqua mon changement en ces nuits blanches devant l'ordinateur. Ses textos cryptés à des contacts obscurs. Qu'est-ce qui se passe? Camille? Parle-moi. Je l'embrassai. Murmurant rien. Juste du travail. Mais intérieurement, je le protégeais. Cette guerre était mienne. Une purge intime contre le fantôme paternel. Le premier coup porta lors d'un dîner familial improvisé. 3 mois après le mariage. Papa et Élise de retour. Bronzés et hilars. Débarquèrent à Neuilly avec des valises de souvenirs polynésiens. Ma grande. Tu rayonnes. Le mariage t'a fait du bien, s'exclama papa. M'embrassant les joues avec sa barbe poivrée, celle qui piquait encore. Élise. Moulée dans une robe portefeuille en soie sauvage. Agita un bracelet de perles, pour toi. Serette. Inspiré de tes vœux. Ironie du sort. Nous dînâmes sous les lustres de cristal, foie gras de canard. Magret au porto. Fromages affinés qui fondaient sur la langue. Marc rit à leurs anecdotes hawaïennes, le surf raté de papa. Les cocktails Blue Hawaii de minuit. Moi. Je sirotais mon Sancerre. Observant. Puis. Nonchalamment. Entre le plateau de fromage et le dessert, une tarte tatin aux pommes caramélisées. Je lâchais, papa. J'ai retrouvé des papiers de maman. Intéressant. Non. Silence. Ces couverts tintèrent contre la porcelaine de Limoges. Quel papier? Élise fronça son nez aristocrate. Mal à l'aise. Je souris. Sortant mon iPad sous la table. Son testament. Tu sais. Celui que tu as. Réinterprété. Les mots tombèrent comme des gouttes d'acide. Papa blêmit. Sa fourchette suspendue. Camille. Qu'est-ce que tu racontes? C'était pour ton bien. Élise avait besoin. Élise serait dit, besoin de quoi? Papa. La pièce se chargea d'électricité statique. Marc. Sentant la tempête, posa une main sur mon genou. Je ne criais pas. Je récitais. Factuel, date. Clause. Montant détourné. 120 000 euros. Papa. Placé pour la petite. Pendant que je payais mes études avec des prêts étudiants. Élise porta une main à sa gorge. Les perles claquant doucement. C'est pas vrai. Dis que c'est pas vrai. Papa se leva. Chancelant. Son verre se renversant en une mare rougeoyante. Tu ne comprends pas. Camille. Ta mère. Elle m'a quitté avec toi. Mais Élise. Sa voix se brisa. Et pour la première fois. Je vis le gouffre, pas de l'amour pour elle. Mais une chaîne. Il s'était enchaîné à Élise pour expier la mort de maman. Me reléguant au rôle de la survivante forte. Jetable. Le dîner s'acheva en chaos, Élise fuyant aux toilettes en larmes. Papa claquant la porte de son bureau. Marc me serra contre lui dans la voiture. Sous la pluie fine de Neuilly. Pourquoi maintenant, demanda-t-il. Parce que l'impunité le rongeait autant que moi. Répondis-je. Les yeux secs.
C'était le premier acte. Mais la tragédie exigeait un crescendo. Et Paris, avec ses secrets enfouis sous les pavés, serait mon théâtre. Les jours suivants furent une danse macabre dans le silence de notre appartement. Marc, fidèle à sa nature normande terre à terre, ancré comme les falaises d'Étretat, tenta de me raisonner autour de petits déjeuners pantagruéliques, confiture maison de pommes et de mirabelle, tartines de pain poilane croustillantes. Camille, ma chérie, la famille, c'est sacré. Même tordue, elle est à toi. Ces mots, prononcés avec cet accent roulant du Calvados, me touchaient, mais rebondissaient contre la carapace que j'avais forgée. Sacré, elle m'a sacrifié sur l'autel de la culpabilité de papa. Répliquai-je, versant du café noir comme l'âme d'Henri. Il soupirait, embrassant mon front, et partait pour son bureau du Sentier, laissant derrière lui l'odeur réconfortante de savon de Marseille. Moi, je plongeais plus profond. Mon cabinet, niché dans un hôtel particulier du 18e arrondissement en façades ocre patinées par les siècles. Escalier en colimaçon grinçant. Devint mon QG clandestin. Entre deux audiences où je démantelais des contrats frauduleux pour des clients milliardaires. Je compilais un dossier virtuel, email intercepté via un contact hacker, un ancien stagiaire. Redevable d'une faveur. Relevé bancaire falsifié. Même des enregistrements audio volés lors de dîners familiaux. Élise. Oh Élise. Elle n'était pas la victime innocente que papa avait sculptée. À 20 ans, elle avait séduit un associé de papa pour décrocher un stage chez LVMH pas par naïveté, mais par calcul froid. Apprenant vite que le corps était une monnaie plus fluide que l'or. J'avais les preuves, textos explicites. Virements occultes. Pour nous deux. Papa. Elle ne saura jamais. Elle savait. Et protégeait son trône. Un après-midi pluvieux de novembre. Alors que la Seine gonflait sous les averses automnales. Je la confrontais seule. Café de Flore. Ces banquettes en cuir usé où Sartre disséquait l'existentialisme entre deux croissants. Élise arriva en retard. Parapluie dégoulinant. Sa jupe crayon Balenciaga moulant ses hanches comme une seconde peau. Camille. Désolé. Circulation infernale. Son sourire, éclatant comme un flash de paparazzi, masquait à peine les cernes sous ses yeux. Nous commandâmes des salades niçoises au thon frais, olives noires, œufs mollets. Et parlâmes météo. Mode. Tout ce fatras superficiel qui graisse les conversations parisiennes. Puis, je posai la photo sur la table, elle, à 18 ans. Dans les bras d'un quinquagénaire bedonnant. Légende Snapchat effacée mais screenshotée. Explique-moi ça. Petite sœur. Son visage se décomposa. Fourchette suspendue au-dessus de l'anchois. C'est ancien. Une erreur de jeunesse. Je ris. Bas et rauque. Erreur? Ou le prix de ton premier Chanel? Papa t'a couverte. Comme toujours. Les larmes montèrent. Mais pas de crocodile vrai. Salé. Coulant sur ses joues poudrées. Tu détestes. Toujours la parfaite Camille. L'avocate implacable. Moi. Je suis juste. La ratée qui profite. Sa voix chevrota. Et pour un instant. Je vis l'enfant, la petite fille que j'avais changée. Nourrie. Aimée en silence pendant que papa pleurait maman. Mais la pitié est une faiblesse française. Un vice bourgeois qu'on cultive dans les salons haussmanniens.
Profite. Tu as volé mon héritage. Mon père. Ma place à l'hôtel. Hawaï. Élise. Pendant que je marchais seul. Elle secoua la tête. Furieuse. Papa voulait y aller avec toi. C'est moi qui l'ai supplié. J'avais peur. Peur que tu nous détestes tous les deux après le testament. Il m'a dit que tu étais au courant. Que tu le haïssais déjà. Mensonge? Vérité? Le doute s'insinua. Venimeux. Était-ce elle? La marionnettiste? Tirant les ficelles de la culpabilité paternelle? Nous nous quittâmes sous la pluie. Elle fuyant vers un taxi. Moi marchant vers le pont des Arts. Où les cadenas d'amour rouillés pendaient comme des chaînes brisées. Ce soir-là. Marc me trouva effondré sur le parquet de chêne. Entouré de dossiers éparpillés. Assez. Camille. Ça te bouffe vivante. Il m'aida à me relever. Ses bras forts m'enserrant comme un rempart contre la tourmente. Nous fîmes l'amour pour la première fois depuis des semaines lents. Désespérés. Nos corps se cherchant dans l'ombre des rideaux de velours. Je t'aime. Tu sais. Murmura-t-il après. Sa barbe naissante grattant mon épaule. Et je combattrai pour nous. Mais au matin. La guerre reprit. Un appel anonyme à un journaliste du Canard enchaîné, histoire croustillante sur un magnate immobilier et sa succession truquée. Pas de nom. Juste des indices. Le lendemain. Un entrefilet dans les pages People, Duval père, amour filial ou fraude filiale? Papa appela. Voix éraillée par le scotch single malt. Camille. C'est toi. Dis-moi que ce n'est pas toi. Je feignis l'innocence, papa. Qu'est-ce qui se passe? L'article? C'est affreux. Il hurla. Pour la première fois de sa vie, un cri primal. Guttural? Comme un taureau égorgé à la corrida de Madrid. Tu me détruis. Pourquoi? Une vengeance mesquine? Je raccrochai. Le cœur battant. Mais pas de remords. Seulement une faim grandissante. Élise. De son côté. Bombarda mon téléphone, s'il te plaît. Arrête. Je rends tout. Les bijoux? L'argent. Juste. Épargne papa. Trop tard. La machine était lancée. Inexorable comme la guillotine de la Révolution. Noël approchait. Et Paris se parait de guirlandes scintillantes le long des Champs-Élysées. De marcher aux sapins odorants place de la Concorde. Notre premier Noël en tant que marié, Marc avait prévu un réveillon intime. Huîtres de Cancale et bûches de Noël au chocolat Valrhona. Mais je déclinai. Prétextant un dossier urgent. En vérité. J'invitais papa et Élise à un dîner de réconciliation dans un restaurant étoilé du Triangle d'Or, l'Astrance. Où Alain Passard sublimait les légumes en poème culinaire. La table était dressée comme un piège, bougies vacillantes. Vin de Bourgogne millésimé. Et, au centre, un dossier relié en cuir. Scellé d'un ruban rouge. Ils arrivèrent ensemble. Main dans la main, image pathétique d'une famille fracturée se cramponnant. Papa. Vieilli de 10 ans en 2 mois, rides creusées autour des yeux. Cravate desserrée comme un nœud coulant. Élise. Pâle sous son fond de teint. Un châle Hermès drapé sur ses épaules frêles. Camille. Merci d'avoir accepté. Murmura papa. S'asseyant avec raideur. Nous commandâmes, velouté de potimarron à la truffe. Pigeonneau rôti aux figues. Fromage de chèvre frais de la Loire. Le vin coulait. Libérateur.
Et les mots suivaient, excuse balbutiante de papa, j'ai failli. Ma fille. La perte de ta mère m'a rendu fou. Sanglots étouffés d'Élise, je te rembourse tout. Jure-le. Puis. Le dessert, soufflé au grand marnier. Gonflé comme un égo sur le point d'éclater. Je poussai le dossier vers eux. Ouvrez-le. Papa obéit. Ses mains arthritiques tremblant. Page et page, non seulement le testament, mais des preuves de malversation plus sombres. Détournements fiscaux sur ses projets immobiliers aux ses tours de béton gris qu'il avait érigés à la Défense. Vidant les poches des contribuables parisiens. Élise. Impliquée, signature falsifiée sur des baux frauduleux pour financer son train de vie. Comment? Balbutia-t-elle. Les yeux écarquillés. Un ami notaire. Et un peu de curiosité familiale. Papa referma le dossier. Visage de pierre. Tu veux quoi? Me ruiner? Nous détruire tous? Oui. Dis-je simplement. Mordant dans le soufflet tiède. Pas pour l'argent. Pour l'hôtel vide. Pour les années où j'ai porté le poids pendant que vous dansiez à Hawaï. Silence. Puis. Explosion, papa balaya la table d'un revers. Assiette volant en éclats porcelainés. Vin éclaboussant les nappes blanches comme du sang. Espèce de garce. Tu n'es pas ma fille. Élise hurla. Se couvrant le visage. Les serveurs accoururent. Discrets comme des ombres. Mais les regards des dîneurs, ces snobs du faubourg Saint-Honoré ont été braqués sur nous. Nourrissant le scandale naissant. Nous sortîmes dans la nuit glacée. Flocons de neige dansant sous les réverbères gaspillés. Papa me gifla une gifle magistrale. Paume ouverte. Qui fit bourdonner mes oreilles. Ne reviens jamais. Élise pleura dans ses bras. Je touchai ma joue rougissante. Sentant le sel des larmes monter enfin. Pas de douleur physique, celle-là viendrait plus tard. Mais une libération. Âcre et exultante. Dans le taxi vers le 7e. J'appelai le journaliste, plus de détails pour votre article. Et une interview exclusive. Le Nouvel An se leva sur un Paris en liesse. Feu d'artifice illuminant la tour Eiffel comme un phare dans la tempête. Mon dossier devint une affaire nationale, le scandale Duval, héritage empoisonné et trahison filiale. Papa démissionna de son conseil d'administration. Vendit ses parts à perte. Élise. Ruinée. Vendit ses sacs à main aux enchères de Drouot. Fuyant vers un studio minuscule à Montmartre. Où elle enchaînait les jobs de serveuse au Fouquet's. Moi? Je gravis les échelons, partenariat au cabinet. Articles élogieux dans Le Monde sur la justicière des successions truquées. Marc resta. Mon encre. Même quand les nuits se peuplaient de cauchemars où papa me traînait par les cheveux vers un hôtel en feu. Mais la vengeance n'apaise pas. Elle creuse. Et bientôt. Le serpent se mordit la queue. Printemps 2026. Paris s'éveillait sous un voile de brume liliale. Les quais de la Seine bordés de marronniers en boutons prêts à exploser. Mon ventre? Lui? Explosait déjà, 4 mois de grossesse. Un secret que je chérissais comme un talisman contre le chaos. Marc. Rayonnant. Avait transformé notre chambre en nurserie improvisée, berceau en bois de hêtre scandinave. Mobile de nuages en coton bio tournoyant au gré d'une brise tiède. Un petit Duval Bisset. Héritier de nos empires modestes. Plaisantait-il. Caressant mon ventre arrondi lors de nos promenades digestives au Luxembourg. Les rosiers du jardin exhalaient leur parfum sucré. Et pour un temps, je crus que la paix était possible, cette félicité bourgeoise que les Français chérissent. Faite de fromages affinés et de dimanches paresseux.
Pourtant, les ombres planaient. Le scandale Duval s'était mué en feuilleton judiciaire, audience au tribunal de commerce de Paris. Où papa, flanqué d'avocats en jaquette noire, se battait pour sauver les restes de son empire. J'avais refusé de témoigner contre lui au non par clémence. Mais par stratégie, le laisser mijoter dans son jus. Voir la pourriture s'étendre seule. Élise. Elle avait craqué, interview larmoyante à Paris Match. Posant en robe de laine mélancolique devant la tour Eiffel embrumée. Ma sœur m'a volé ma vie. Papa était innocent. Victime de sa propre générosité. Les lecteurs. Ces romantiques incorrigibles la plaignaient, lettres de soutien affluaient. Pétition en ligne pour sauver la fille prodigue. Moi. La méchante sorcière. Je lisais ces fiels entre deux nausées matinales. Riant jaune devant mon ordinateur. Un matin de mai. Alors que je plaidais une affaire de corruption immobilière, ironie du sort. Un dossier similaire à ceux de papa. Un huissier me convoqua. Madame Duval-Bisset. Une sommation urgente. Dans l'enveloppe Kraft. Une requête en reconnaissance de paternité. Pas pour moi ou pour l'enfant à naître. Élise prétendait que Marc était le père. Preuve. Un SMS anonyme. Un hôtel de province où ils auraient passé une nuit d'égarement 2 ans plus tôt. Avant notre mariage. Mensonge pur. Fabriqué de toutes pièces, Marc. Fidèle comme un labrador. N'avait Dieu que pour ses blueprints et moi. Mais le doute s'insinua. Vicieux. Me rongeant les nuits. Était-ce sa revanche? Élise. Apprenant ma grossesse via un post Instagram innocent, Marc et moi. Main dans la main au jardin des Tuileries. Décidant de frapper là où ça faisait mal, à l'héritage naissant. Je confrontais Marc ce soir-là. Sur notre balcon surplombant les toits de zinc miroitants. Dis-moi la vérité. Élise? Il pâlit. Puis rire un rire franc. Libérateur. Ta sœur? Elle m'a dragué une fois. À une soirée chez papa. J'ai refusé poliment. En te citant comme excuse. Rien de plus. Preuve à l'appui, alibi bancal d'Élise démonté par un simple appel à l'hôtel en question. Mais le mal était fait. La presse s'empara du ragot, bataille de sœurs pour l'héritier Duval? Photographes embusqués devant notre immeuble. Flash crépitant comme des mitraillettes. Papa. Silencieux jusqu'alors? Brisa son mutisme dans une déclaration laconique, ma famille est en miettes par ma faute. Que Dieu ou la loi au juge. La contre-attaque fut instinctive. Viscérale. J'embauchai un détective privé. Un ex-flic marseillais nommé Raoul. Avec cicatrices de coups de couteau et accent chantant. Madame? Pour 5 000 €. Je creuse jusqu'aux égouts. Il creusa. Et exhuma un cadavre, Élise n'était pas la fille de maman. ADN volé d'un cheveu sur son brosse à Neuilly confirmait, paternité incertaine. Possiblement un amant de papa pendant la grossesse. Maman? Adultère? Ou papa? Semence à semence ailleurs pour combler le vide? Les rapports médicaux fuitèrent aux hémorragies postpartum masquant un accouchement traumatique. Élise. Le bébé miracle. Était un bâtard chéri pour expier les fautes mutuelles. Je n'envoyais pas les preuves directement. Non. Une fuite orchestrée, paquet anonyme à un tabloïd People. Télérama confidentiel. Titre à sensation, Le secret du Val, Élise. Fruit d'une liaison paternelle? Papa lut l'article lors d'une audience. S'effondrant en larmes devant le juge ébahi. Élise. Apprenant la nouvelle via un appel paniqué de son agent publicitaire.
Tenta le suicide, pilule de Valium avalée dans sa mansarde de Montmartre. Sauvé in extremis par une voisine curieuse flairant l'odeur de vomi. Hôpital Cochin. Soins intensifs. Et un communiqué, accident domestique. La culpabilité me frappa alors. Sournoise. Comme une migraine ophtalmique sous les néons du palais. Était-ce moi? La monstresse? J'avais voulu équilibrer les plateaux son abandon contre ma douleur. Mais le sang coulait. Poisseux. Sur mes mains. Marc. Sentant mon tourment. Organisa une retraite, week-end à Giverny. Chez Monet. Où les nénuphars flottaient paisibles sur l'étang miroitant. Regarde. Camille. La vie fleurit malgré les tempêtes. Nous marchâmes dans les allées de roses trémières. Son bras autour de mon ventre gonflé. Et pour un instant, je respirais. L'enfant Kika. Un rappel vivant que la vengeance n'engendre que des chaînes. De retour à Paris. Une lettre manuscrite m'attendait, écriture tremblante d'Élise. Serette. Je sais tout maintenant. Papa m'a avoué. Avant l'audience. Je ne suis pas ta vraie sœur. Mais tu le es. Pour moi. Pardonne-moi, Hawaï. J'avais peur de te perdre. Viens me voir? Le papier sentait le désinfectant d'hôpital. Et les larmes brouillèrent l'encre. Je rangeai la lettre. Le cœur en vrac. Pas encore. La pièce finale se jouait. L'été arriva. Torride. Avec ses canicules qui transforment Paris en fournaise, terrasse bondée de rosée glacée. Touristes suant sous la verrière du Louvre. Mon ventre alourdissait mes pas. Mais je tenais, audience virtuelle depuis le bureau. Thé à la menthe pour apaiser les brûlures d'estomac. Papa fut condamné, amende record. Probation. Et une injonction de restitution partielle de l'héritage. Il vendit la maison de Neuilly à cette forteresse de briques rouges où j'avais grandi, s'installant dans un appartement modeste du 15e. Près du parc Montsouris. Pour recommencer. M'écrivit-il dans un email sec. Je décidai de le voir. Pas par pitié. Mais pour clore le chapitre. Rendez-vous au parc. Banc sous un saule pleureur. Où les canards glissaient indolents sur l'étang artificiel. Il arriva voûté. Canne en acajou cliquetant sur le gravier. Chapeau melon de travers. Camille. Un mot? Chargé de siècles. Nous nous assîmes. Distance respectable. Observant les joggeurs en lycra fluo. Pourquoi Hawaï? Papa? Ce jour-là. Il soupira. Allumant une gauloise d'une main arthritique vice interdit. Mais qui sait? La fin justifie les moyens. Élise. Elle me rappelait tant ta mère jeune. Insouciante. Belle. Toi. Tu étais déjà une femme. Forte. J'ai eu peur que le mariage t'éloigne pour de bon. Alors? J'ai fui avec elle. Pour un dernier sursis. Ces mots, crus comme un steak tartare, me transpercèrent. Peur? Pas d'amour filial inégal. Mais d'abandon réciproque. Tu m'as abandonné en premier. Murmurai-je. Il hocha la tête. Cendre tombant sur son pantalon de flanelle. Je sais. Et maintenant? Je paie. Mais l'enfant. Protège-le de ça. Ne fais pas comme moi. Il posa une main sur mon ventre. Hésitante. Et le bébé bougea. Comme en réponse.
Larmes. Enfin, les siennes. Sillonnant les rides comme des ruisseaux sur du granit érodé. Élise sortit de l'hôpital une semaine plus tard. Amaigrie. Les yeux hantés. Nous nous rencontrâmes dans un café anonyme du canal Saint-Martin, où les bobos sirotaient des lattes au lait d'avoine sous des guirlandes lumineuses. Je rends tout, dit-elle, poussant un chèque, le reliquat de l'héritage, augmenté d'intérêt. Et je pars. Canada. Peut-être. Refaire ma vie sans ombre. Sa voix. Briser mais résolu. Porter l'accent d'une femme qui avait touché le fond. Je serrai sa main. Froide comme du marbre. Tu es ma sœur. Élise. Sang ou pas? Mensonge? Vérité naissante? La frontière s'estompait. Pourtant. Au cœur de cette rédemption fragile. Le destin frappa. Échographie de routine, anomalie cardiaque chez le fœtus. Rien de grave. Mais surveillance, assura le gynécologue. Un barbu bienveillant de l'hôpital Saint-Louis. Panique. Marc veilla. Blême. Pendant que je subissais test et IRM. Ces machines hurlantes qui disséquaient mon intimité. Papa. Apprenant la nouvelle. Apparut à notre porte, fleur du marché d'Aligre. Gigot d'agneau rôti pour reprendre des forces. Élise envoya des textos quotidiens, recettes de tisane calmante. Blagues idiotes pour détendre. La naissance arriva en septembre. Sous un ciel d'azur impitoyable. Petit Louis. 3,2 kilos. Cri rauque perçant la salle d'accouchement comme un glas joyeux. Marc pleura. Papa autorisé en visite serra mon doigt avec une tendresse oubliée. Élise. Depuis Toronto où elle avait fui. Envoya une peluche, un petit crabe hawaïen. Clin d'œil absurde. Mais la paix? Illusoire. Car la vengeance? Une fois semée. Germe en poisons inattendus. Et Louis grandit. Innocent. Dans l'ombre de nos cicatrices. 2 ans plus tard. Paris. Automne 2028. Avec ses feuilles d'or et de rouille jonchant les allées du bois de Boulogne. Où les joggeurs haletants défiaient les bourrasques froides. Louis trottinait désormais. Un bambin aux boucles châtaines et aux yeux verts hérités de Marc. Conquérant les parcs à jeux avec une férocité joyeuse. Notre vie s'était stabilisée en ce cocon bourgeois, moi. Associé senior au cabinet. Plaidant des causes environnementales ou ironie. Protégeant les terrains que papa avait autrefois bétonnés, Marc. Lancé dans un projet de réhabilitation d'un quartier ouvrier à Pantin. Transformant la laideur en habitable. Les dimanches étaient sacrés, brunch au pain quotidien du Marais. Tartines d'avocat et œufs pochés. Suivi de siestes collectives sur le tapis berbère du salon. Papa avait rapetissé. Métaphoriquement, retraité forcé. Il gérait un petit fonds pour jeunes entrepreneurs dans les banlieues rédemption tardive. Finançant des startups de livraison éco-responsables plutôt que des tours spéculatives. Il voyait Louis une fois par semaine. Au parc Monceau, promenade en poussette. Glace à l'italienne dégustée sur un banc. Contant des histoires édulcorées de son enfance à Belleville. Ton grand-père était un gamin des rues. Fiston. Mais il a appris la valeur du travail. Louis riait. Barbouillé de chocolat. Ignorant les abysses sous les mots. Élise. Elle. S'était réinventée au Canada, blogueuse mode éthique à Montréal. Vendant des créations upcyclées en jeans recyclés. Visio hebdomadaire, elle. Radieuse dans un loft aux murs de briques apparentes. Nous racontant ses hivers enneigés et ses amours fugaces avec un Québécois barbu. Camille.
Tu me manques. Et Louis. Dis-lui que Tata envoie des bisous virtuels. La fracture cicatrisait. Laissant des marques, nous évitions Hawaï. Le testament. L'hôtel. Mais les fantômes persistent, susurrant dans les silences. Le déclic survint lors d'une soirée d'anniversaire, le mien. 35 ans. Fêté au Faust. Club mythique sous la tour Eiffel. Où les basses pulsaient comme un cœur affolé. Amis. Collègues. Famille élargie, 200 âmes dansant sous des lasers arc-en-ciel. Champagne coulant à flots. Papa et Élise étaient là. Réunis pour la première fois depuis le scandale, lui en smoking usé. Elle en robe fluide bohème. Un verre de gin tonic à la main. À toi. Ma fille prodige. Trinqua papa. Yeux humides. Élise m'embrassa. Parfum de vanille bourbon flottant. Tu es resplendissante. Maman serait fière. Maman. Le mot innocent réveilla le serpent. Cette nuit-là, ivre de bulles et de nostalgie, je fouillais à nouveau, non plus les cartons de Neuilly, vendus aux enchères, mais les archives numériques d'un notaire complice. Et là, l'ultime révélation, maman n'était pas morte d'une hémorragie. Accouchement compliqué. Oui. Mais complications induites. Papa avait falsifié le certificat médical pour toucher une assurance vie souscrite en secret. Couvrant accident médical. 20 000 euros. Placé pour démarrer son premier projet immobilier. Élise. Née ce jour fatidique. Était le catalyseur involontaire, stress post-natal. Négligence hospitalière couverte par un pot de vin à un interne complice. Le monde vacilla. Pas une erreur. Mais un meurtre par omission. Pour l'argent. Pour l'ambition. Je confrontais les faits seul. Dans la bibliothèque du cabinet à l'aube. Livres de droit pénal empilés comme des remparts. Prescription dépassée aux 30 ans. Mais moralement? Impardonnable. La vengeance? Que j'avais cru achever. Renaissait. Plus affûté, non plus pour moi. Mais pour maman. Ce spectrophoto jauni. Souriant dans sa robe de mousseline des années 80. Le plan se forma. Lent et méthodique. Comme une plaidoirie gagnante. Pas de scandale public, papa était brisé. Un vieillard repentant. Non, une confrontation intime. Un face-à-face qui le forcerait à avouer. À imploser de l'intérieur. J'invitais la famille à un week-end à Deauville là où Marc m'avait demandé. Plage infinie de sable fin sous des dunes herbeuses. Pour guérir? Prétexté jeu. Papa accepta. Enthousiaste, bonne idée. Ma chérie. Louis adora la mer. Élise vola depuis Montréal. Atterrissant à Orly avec un panier de poutine québécoise pour rire. La maison louée était un manoir art déco face à l'océan, vitraux colorés filtrant la lumière rasante. Cheminée en marbre crépitant de bois de pommier. Vendredi soir, huîtres fraîches de Courseul. Homard grillé au beurre d'algues. Vin blanc sec de Menetou Salon. Rire forcé autour de la table massive. Louis barbouillé de sauce. Marc racontant ses anecdotes normandes. Samedi, balade à cheval sur la plage. Crinière au vent salin. Vague léchant les sabots. Papa. Maladroit sur sa jument baille. Invectivait le moniteur avec bonne humeur. Élise. Experte. Galopait en Amazone. Jupe au vent. Moi. En retrait. Je sentais le poison bouillonner. Le soir,
Après le coucher de Louis aux berceuses murmurées par Marc. Au clair de la lune du haut. Je réunis tout le monde au salon, feu de cheminée dansant des ombres sur les portraits ancestraux accrochés au mur lambrissé. J'ai quelque chose à dire. Silence. Je sortis le dossier final, copie de certificats altérés. Témoignage d'un interne retraité au contacté via Raoul. Moyennant une donation discrète à son œuvre caritative. Papa. Maman n'est pas morte par accident. Tu l'as laissée partir. Pour l'argent. Les mots tombèrent. Lourds comme des galets de la plage voisine. Papa se figea. Verre de cognac suspendu. Élise porta une main à sa bouche. Quoi, balbutia-t-elle. Marc. Ignorant. Me serra l'épaule, Camille. De quoi parles-tu? Je lus. Voix ferme, date. Somme. Le pot de vin de 5000 francs de l'époque. Tu as acheté le silence. Pour lancer Duval Immobilier sur les ruines de notre famille. Papa se leva. Chancelant vers la fenêtre. Où la mer Noire mugissait dans la nuit. C'était un moment de faiblesse. L'hôpital bondait. Ta mère saignait. Et l'interne a proposé. J'ai payé pour qu'il priorise. Mais elle est partie quand même. Pas une faute, mais un calcul. Élise hurla, tu m'as tué avec elle. Je suis né de ça. Papa se tourna. Visage ravagé, non. Ma petite. Tu es ma lumière. Sans toi. J'aurais sombré. Chaos. Élise fuit vers la plage. Robe de chambre flottant comme un suaire. Marc. Blême. Me confronta, tu as orchestré ça? Pourquoi? Camille? La vengeance n'arrête jamais? Papa s'effondra à genoux. Sanglots secouant son torse frêle. Pardonne-moi. Toutes les deux. J'ai vendu mon âme pour un rêve. Je restais debout. Ancré. Sentant le poids, pas triomphe. Mais vide. La mer? Dehors. Hurlait son indifférence. Élise revint à l'aube. Trempée. Sel marin collant ses cheveux. On appelle la police, demanda-t-elle. Voix écorchée. Non. Prescription légale. Mais morale? Nous décidâmes le silence, thérapie familiale. Peut-être un prêtre pour papa. Deauville devint notre purgatoire, jour de promenade muette. Nuit de confession chuchotée. Marc me pardonna. À sa manière, tu es humaine. Imparfaite. Comme nous tous. Louis. Inconscient. Construisait des châteaux de sable. Riant aux vagues espiègles. Pourtant. Le poison persistait. Papa dépérit, infarctus mineur en novembre. Alitement au cœur de Paris. Je veillais. Main dans la sienne. Murmurant des souvenirs d'enfance, promenade au Luxembourg. Glace à la pistache. Je t'aime. Papa. Dis-je enfin. Libérant le lest. Il sourit. Faible, ma forte Camille. Protège-les. Il survécut. Fragile porcelaine. Élise rentra au Canada. Enceinte elle-même du Québécois. Cette fois. Un neveu pour Louis. Écrivit-elle. Photo d'échographie jointe. Cycle brisé. Où recommencer? Moi. Je repris le barreau. Mais changé, plaidoirie pour victimes de négligence médicale. Combat pour la vérité enterrée. La vengeance m'avait évidé.
Mais rebâtie, plus acérée. Plus humaine. Hiver 2030. Paris sous un manteau de givre. La Seine gelée par endroits. Patineurs intrépides glissant sur les berges du Pont-Neuf comme dans un tableau de Sisley. Louis. 4 ans. Fasciné par ces questions incessantes, pourquoi la neige fond? Maman? Je répondais. Agenouillé dans la cour de notre école Montessori du VE arrondissement. Manteau de laine grise enveloppant mon corps amaigri. Parce que rien n'est éternel. Mon cœur. Mais ça revient. Plus fort. Ironie, ces mots. Que je destinais à un enfant. Était ma leçon apprise à la dure. Le cabinet prospérait. Mais je ralentissais, burnou tapis. Ces nuits où les cauchemars me ramenaient à l'hôtel vide. Papa s'éloignant avec Élise rieuse sur fond de palmier. Marc. Mon pilier avait pris du galon, son projet pantin primé au MIPIM de Cannes. Urbanisme humain pour cités oubliées. Nous fêtions ça au Fouquet's. Avenue des Champs, caviar Pétrosian. Filet de bœuf en croûte. Marc levant son verre, à nous. Camille. Contre vent et marée. Louis. En smoking miniature. Grignotait des frites. Inconscient des abysses. Papa vivait toujours. Ombre de lui-même, appartement du 15e transformé en sanctuaire de regrets. Mur tapissé de photos jaunies aux mamans radieuses à leur mariage. Moi bébé sur ses genoux. Élise en communion solennelle. Il lisait Proust à voix haute pour Louis lors de visites. À la recherche du temps perdu. Ironie cruelle. Le passé n'est pas mort? Fiston. Il n'est même pas passé. Ses yeux. Voilés de cataracte. Cherchait pardon dans le regard innocent de l'enfant. Moi. Je pardonnais par fragments, un café partagé au Procope. Ces banquettes historiques où Voltaire dissertait. Discutant immobilier éthique. J'ai tout gâché pour des briques et du mortier. Avouait-il. Cuillère remuant son expresso. Mais toi. Camille. Tu construis des ponts. Élise accoucha en janvier, petite rose. Aux joues roses comme des pétales de camélia. Née sous les flocons montréalais. Visio transatlantique, elle. Épuisée mais épanouie. Berçant la minuscule dans un cocoon de laine. Viens. Serette. Louis sera un super cousin. Nous planifiâmes un voyage, printemps. Vol Air France direct. Valise pleine de roquefort et de macarons la durée pour initier Rose aux saveurs françaises. Mais le destin. Ce farceur gaulois. Intervint. Février. Appel nocturne, papa. Voix caverneuse. Camille. L'hôpital. Crise cardiaque. Je volais à travers Paris endormi. Sirène hurlant dans les artères désertes. Hôpital Pitié-Salpêtrière. Ces couloirs aseptisés sentant le désinfectant et le désespoir. Il gisait. Tubulure veineuse snaquant son bras frêle. Moniteur bipant un rythme erratique. Ma fille. Murmura-t-il. Paupières papillotant. Élise. Alertée. Débarqua le lendemain. Jet privé payé par un prêt étudiant ironie. Elle étudiait maintenant le droit. Pour réparer les injustices. Rose dans les bras d'une nounou. Elle pleura sur l'épaule de papa, ne pars pas. P.A. Pas encore. Les jours se muaient en veille, café tiède des distributeurs. Sandwich mou de la cafétéria. Marc alternant avec moi pour Louis. Confié à une nounou philippine au sourire édenté. Papa délirait, vision de maman sur la plage de Deauville. Henri. Pourquoi, d'Hawaï?
Vague turquoise moqueuse, de l'hôtel. Moi seul. Robe blanche tachée de larmes invisibles. Pardonne. Camille. J'ai choisi mal. Je serrai sa main. Os sur os. C'est fait? Papa. Repose-toi. Élise et moi. Complices forcés. Échangions des regards, sœurs par le sang versé. Pas par le pacte génétique. Il s'éteignit une nuit de pleine lune. Mars commençant. Étoile froide perçant le smog parisien. Henri Duval. Paix. Nota le médecin. Tamponnant le certificat. Funérailles à Saint-Sulpice, même église. Ironie cosmique. Banc empli, anciens associés penauds. Neveu lointain. Journaliste refoulé à l'entrée. Moi. En tailleur noir Chanel. Louis sur les genoux. Élise à mes côtés. Rose endormie contre son sein. Le prêtre. Père Laurent vieilli. Psalmodia, pardonnez nos offenses comme nous pardonnons. Hypocrisie? Ou vérité tardive? Nous jetâmes des rosées sur le cercueil de chêne. Terre humide de Montparnasse l'engloutissant. L'enterrement libéra les spectres. Succession réglée par testament holographe, parts égales pour Élise et moi. Pour réparer ce que j'ai brisé. Pas de dette, il avait tout vendu. Vivant d'une rente modeste. Élise resta un mois. Aidant à vider l'appartement, photo triée. Meubles donnés à Emmaüs. Lettres brûlées dans la cheminée. Une nuit. Saoul de vin rouge de Bergerac. Elle avoua, à Hawaï. C'était moi. J'ai insisté pour qu'il vienne avec moi. Pas toi. Peur que tu prennes tout au son amour. L'héritage. J'étais jalouse de ta force. Je ris. Amère, et maintenant? Elle haussa les épaules, maintenant. On est veuve de lui. Libre. Rose et Louis devinrent inséparables lors de jeux, bac à sable du Luxembourg. Châteaux éphémères effacés par la pluie. Élise rentra à Montréal. Mais promettant des Noëls alternés, Paris un an. Québec l'autre. Marc et moi. Nous retissâmes, thérapie de couple chez un psy freudien du 16e. Session où je vomissais la rage accumulée. La vengeance t'a sauvé. Mais presque tué. Diagnostica-t-il. Pipe fumante. Marc au chat, laisse-la partir. Camille. Pourtant. Les échos persistaient. Un client au cabinet, veuve spoliée par un mari fraudeur. Plaidoyer pour restitution. Je gagnais. Mais vis papa dans l'accusé absent. Élise. De son côté. Lança un podcast, Sœur en exil. Récit de famille dysfonctionnelle. Anonyme mais cathartique. Épisode pilote, l'hôtel manqué. Sans nom. Mais je reconnus les vagues d'Hawaï. Été 2031. Voyage à Hawaï, rédemption touristique. Louis. Émerveillé par les tortues de mer à Waikiki. Criant au regarde. Maman. Élise et Rose nous rejoignirent. Quadruplé improbable, 2 sœurs. 2 enfants. Marc comme patriarche bienveillant. Plage de sable volcanique noir. Cascade de manoirs ruisselants comme des voiles nuptiaux. Pas de fantômes ou si peu. Une nuit. Autour d'un feu de camp. Ukulélé lointain. Élise murmura, papa nous regarde. Je hochai, et il sourit. Pour une fois. La vie coula. Fleuve inexorable, Louis à l'école. Apprenant le violon dans un atelier du conservatoire, mon partenariat étendu à des causes internationales. Conférence à Genève sur la justice restaurative.
Marc. Élu au conseil municipal de Pantin. L'homme du peuple urbain. Élise. Avocate junior à Montréal. Spécialisée en droits familiaux pour que d'autres ne saignent pas comme nous. Mais au fond. La cicatrice, un tatouage invisible. Rappelant que l'amour familial est une lame à double tranchant. Française jusqu'au bout. J'acceptais, on dissèque. On cicatrise. On avance. Un espresso serré à la main. Printemps 2035. Paris fleurissait en apothéose, jacinthe violette explosant dans les jardinières des balcons haussmanniens. Terrasse du boulevard Saint-Germain grouillante de Parisiens en chemise légère. Sirotant des kirs royaux sous un soleil complice. Louis. 9 ans. Dominait son équipe de foot au stade Charletti au maillot bleu trempé de sueur. Célébrant un but d'une danse victorieuse qui faisait fondre mon cœur pragmatique. Maman? Regarde. Comme Zidane, criait-il. Et je hurlais en chœur. Oubliant un instant les dossiers empilés sur mon bureau virtuel. Le cabinet était devenu une machine bien huilée, 20 avocats sous mes ordres. Bataillant pour des victimes de greenwashing corporate. Ces géants du CAC 40 démasqués dans leurs promesses écolo fallacieuses. Marc. Adjoint au maire de Paris pour l'urbanisme durable. Transformait les friches industrielles en écoquartiers verdoyants en jardins suspendus. Ruelles piétonnes bordées de vignes. Ton influence? Camille. Tu m'as appris à creuser sous les façades. Confiait-il lors de dîners aux chandelles. Bougies parfumées à la figue diffusant leur halo intime. Élise avait posé ses valises à Paris l'année précédente, transfert professionnel. Attirée par un poste au barreau international. Rose. 5 ans. Charmait Louis lors de sleepovers hebdomadaires, château de Lego effondré en rire. Dessin crayon de familles idéales nous toutes. Main dans la main. Papa un fantôme souriant en arrière-plan. Élise. Célibataire endurci. Avait troqué les amours québécois pour des flirts parisiens éphémères, un galeriste du Marais. Un chef sommelier du Meurice. Pas d'attache. Serette. J'ai appris la leçon. Disait-elle. Levant son verre de Sancerre lors de nos apéros sur le toit de son appartement de Belleville vue imprenable sur Sacré-Cœur. Fumée de joints lointains flottant comme des prières païennes. La réconciliation était un édifice fragile. Mais solide, thérapie collective. Un psy lacanien nous disséquant comme des symboles freudiens, voyages annuels à Deauville. Où la mer effaçait les rancunes comme des pas sur le sable. Hawaï? Un pèlerinage en 2032, plage reconquise. Sans billets froissés ni regrets. Louis avait surfé sa première vague. Élise pleurant de joie, papa serait fier. Et il l'était. Dans nos cœurs tatoués. Pourtant. Le passé n'est jamais tout à fait mort. Un dossier croisé mes mains en avril, succession litigieuse d'un magnate pharmaceutique. Négligence médicale ayant coûté la vie à une jeune mère. Écho de maman. Ces ombres obstinées. Je plaidais avec fureur contenue. Gagnant une indemnisation record justice tardive pour les fantômes. Élise. Assistante sur l'affaire. Me serra après le verdict, tu es sa vengeance. Camille. Pas la nôtre. L'été apporta la surprise, Marc. À genoux dans notre jardin privatif du 7e rosier grimpant alourdi de boutons. Me tendant un écrin, deuxième round. Pour sceller ce kawaii n'a pas brisé. Bague en platine ciselée. Diamant solitaire comme une larme figée. Oui. Soufflez-je. Riant à travers les larmes. Mariage intime. Cette fois, mairie du 7e. Puis réception au train bleu de la gare de Lyon en fresque belle époque. Huîtres et champagne à gogo. Invité trié, Sophie l'ex-collègue. Raoul le détective en costard neuf.
Élise en demoiselle d'honneur. Rose et Louis portant les alliances sur coussins de velours. Papa? Présent en esprit, toast porté à son portrait sur la table d'honneur. Cigare cubain fumé en son honneur sous les étoiles filantes doux. À Henri. Le bâtisseur imparfait. Lança Élise. Et nous trinquâmes. Vers tintant comme des cloches lointaines. Louis grandit. Curieux vorace, maman. Raconte l'histoire de l'hôtel. Je comptais. Édulcoré au grand-père a choisi une aventure. Mais il nous a appris l'importance du pardon. Pas de détails crus, l'enfance est sacrée. Un jardin sans épines. Élise trouva l'ancrage, un juge d'instruction aux tempes grisonnantes. Rencontré lors d'une conférence sur les droits des enfants. Il me voit. Vraiment? Confia-t-elle lors d'un brunch au café de fleurs croissant feuilleté. Confiture de cerises noires. Rose. Sa ressemblance avec maman frappante. Danser autour de la table. Jupe virevoltante. Nous. Les Duval fragmentés. Nous étions recollés, pas en vase parfait. Mais en kintsugi japonais aux fissures d'or. Plus belles dans leur imperfection. Paris. Témoin indifférent. Continuer son ballet, amour naissante sous les ponts. Drame dans les backrooms feutrés. Renaissance au lever du soleil sur Montmartre. Et moi? L'avocate impitoyable s'était muée en gardienne, de secrets. De blessures. De l'amour farouche qui nous lie. L'hôtel n'était plus vide, il débordait de présence, Marc endormi à mes côtés. Louis rêvant de conquête. Élise riant au téléphone. Rose babillant des comptines. La vengeance? Un chapitre clos. Relié en cuir usé sur l'étagère de ma bibliothèque intérieure. À sa place, une histoire de résilience. Racontée au futur. Peut-être. À un petit enfant curieux. Et elles vécurent. Non pas heureuses. Mais entières.